Nous sommes dans un monde de migration. Notwendige, verstärkte legale Arbeitsmigration. Nous sommes un pays qui a toujours été fait de migration. Wir schaffen das. Migrant-Entrepreneur. Hallo und herzlich willkommen zur zweiten Folge von Migrant-Entrepreneur. Migrant-Entrepreneur ist eine deutsch-französische Podcast-Serie des europäischen Dialogprogramms der Friedrich-Naumann-Stiftung für die Freiheit und der deutsch-französischen Stimmen der Jugend. Ich heiße Viviane Spitzhofer und bin Stipendiatin in der Promotionsförderung der Friedrich-Naumann-Stiftung. Bonjour à tous, je suis Lisa Pajot, juriste de formation et je représente pour ce podcast les voix franco-allemandes de la jeunesse. Nous nous retrouvons aujourd'hui pour un nouvel épisode de Migrant-Entrepreneur, podcast qui présente des histoires de réussite de migrants qui entreprennent en France et en Allemagne. Wir wollen herausfinden, wie migrantisches Unternehmertum die Gesellschaft in den beiden Ländern prägt, welche Rolle es für Innovation spielt und was sich politisch noch verändern muss. In den ersten beiden Folgen der Podcast-Serie haben wir mit Expertinnen und Experten im Themenbereich Hürden und Chancen für die Gruppe der Migrant-Entrepreneurs ausgemacht. Aujourd'hui, dans notre deuxième épisode portant sur les financements et incubateurs d'entreprises, nous avons le plaisir de recevoir deux intervenants. Monsieur Ralf Zenger, chef du secteur économie des migrants au sein du IQ-Netzwerk, réseau d'intégration qui aide les migrants à entrer sur le marché du travail. Ainsi que Monsieur Chassavar, président du programme de soutien Singa pour les immigrés entrepreneurs en France. Auf deutscher Seite freue ich mich sehr, Herrn Dr. Ralf Zenger zu begrüßen. Er ist promovierter Politikwissenschaftler und arbeitet seit fast 20 Jahren im Themenschwerpunkt Integration von Migrantinnen und Migranten in den Arbeitsmarkt und zum Thema migrantische Ökonomie. Ralf Zenger leitet derzeit die Fachstelle Migrantenökonomie des bundesweit agierenden Netzwerks Integration durch Qualifizierung, kurz IQ-Netzwerk. Das IQ-Netzwerk wird seit 2005 vom Bundesministerium für Arbeit und Soziales gefördert und hat die Integration von Migrantinnen und Migranten in den Arbeitsmarkt zum Ziel. IQ ist dabei das bundesweit größte und am besten vernetzte Programm in Deutschland. Und ein Themenfeld mit Projekten in allen 16 Bundesländern ist die migrantische Ökonomie. Die Fachstelle Migrantische Ökonomie begleitet migrantische Unternehmerinnen und Unternehmer von der Gründung über Konsolidierung bis zur Nachfolge von Unternehmen. Hallo, Herr Dr. Zenger. Ja, guten Morgen, Frau Spitzhofer, und vielen Dank für die Einladung, hier bei Ihnen etwas über die Migrantenökonomie in Deutschland zu erzählen und vor allen Dingen sonnige Grüße aus Mainz nach Paris und Brüssel. Monsieur Savard, vous êtes pour votre part président de Singa, mais également vous-même entrepreneur. Brièvement, pour revenir sur votre parcours, vous êtes originaire d'Iran et êtes arrivé en France en 2009, où vous avez reçu l'asile politique. Dans votre pays, vous étiez à la tête d'une agence de communication et avez participé à ce qui a été appelé la Révolution verte, à la suite de quoi vous avez été arrêté et avez dû quitter votre pays. Une fois arrivé en France, vous avez repris des études de sociologie et de journalisme, et ce, malgré les obstacles linguistiques. Vous vous êtes par la suite lancé dans la création d'une entreprise de médias, ce qui vous a mené jusqu'à Singa France, dont vous êtes aujourd'hui le président. Bonjour et merci pour l'invitation. Herr Dr. Zenger, wir haben in den ersten Folgen schon gehört, dass Migrant-Entrepreneur eine sehr heterogene Gruppe darstellen, die eben auch unterschiedliche Bildungs- und Erwerbsbiografien mitbringen. Und aus diesem Grund sollten Förderprogramme vor allem auf der individuellen Ebene ansetzen. Das heißt, die Förderlandschaft sollte so heterogen sein wie die Gruppe selbst. Ist das in Deutschland der Fall? Ich glaube, bevor ich darauf eingehe, wie heterogen die Förderlandschaft ist, würde ich vielleicht noch ein Wort dazu erklären, was wir unter Förderprogramme in Deutschland verstehen. Also Förderprogramme in Deutschland, darunter verstehen wir Programme oder Projekte, die von öffentlichen Geldern finanziert werden. Also Programme, die entweder von der EU über ESF-Gelder, über Bundesmittel oder über Landesmittel finanziert werden. Und das können dann Projekte oder auch Programme sein, die einfache Beratungen anbieten für Gründer und Gründerinnen oder Qualifizierungsseminare, aber auch, und das ist wahrscheinlich für heute sehr interessant, Inkubatorenprogramme, Accelerators oder auch verschiedene Finanzierungsinstrumente, die eben über diese öffentlichen Gelder dann finanziert werden. Und da gibt es natürlich schon große Unterschiede, ob wir nur einfache Beratungen anbieten oder ob es eben Inkubatoren sind, wo dann Personen, die gründen möchten, auch noch Räumlichkeiten zur Verfügung gestellt bekommen.
oder eben im anderen Fall auch noch Accelerators, wo eben schon Gründer und Gründerinnen eher versuchen, ihre Unternehmung voranzutreiben und zu skalieren. Also da haben wir also völlig unterschiedliche Maßnahmen, Projekte und Programme. Und dann kommt noch hinzu, dass wir in Deutschland diese verschiedenen Programme, die ich gerade aufgeführt habe, auch noch für verschiedene Zielgruppen haben. Also es gibt dann die Zielgruppe für Startups, wir haben die Zielgruppe der Migranten, Migrantinnen, der Personen, die schon länger in Deutschland leben. Wir haben dann verschiedene Programme für Geflüchtete, also für Refugees oder auch für Personen, die gerade nach Deutschland kommen möchten. Also Sie sehen, wir haben Programme in unterschiedlichster Art und Weise und sehr heterogen und es ist da manchmal auch nicht so einfach für die Person zu wissen, an wen man sich wenden kann. Monsieur Savard, maintenant que Monsieur Zenger nous a éclairé sur l'environnement des programmes de soutien en Allemagne, vous qui êtes en charge de Singa, pouvez-vous nous éclairer davantage sur la spécificité des programmes d'incubateurs? Pour nos auditeurs, les programmes d'incubateurs sont l'un des soutiens principaux dont peuvent bénéficier les micro-entrepreneurs en France. L'idée de l'incubateur qu'on a eu en 2015 chez Singa, c'était sur la base de l'approche inclusive de Singa, dans le sens où les personnes immigrées, ils sont des gens compétents déjà, ils arrivent avec leur talent, leur point de vue différents, et nous, on peut être là pour accompagner les entrepreneurs ou les personnes immigrées qui ont envie d'entreprendre. Il faut savoir qu'une grande partie des personnes immigrées ont déjà une expérience d'entrepreneuriat, parce que parfois, en fait, dans leur pays d'origine, les gens ont plus d'expérience d'entrepreneuriat que salariat. Donc, il y a parfois cette culture-là dans certains pays, cette culture très forte. Mais par contre, il n'y a pas de réseau, il n'y a pas d'accompagnement social. Et ce qu'on fait chez Singa, c'est apporter ce capital social pour l'entrepreneur. Dans les différents programmes d'entrepreneuriat chez Singa, et notamment les incubateurs, on apporte le réseau, on apporte le savoir-faire et on fait avec l'entrepreneur, on fait pas pour l'entrepreneur. Ça veut dire le réseau, ça veut dire l'accompagner pour la constitution de business model, de l'étude de marché, certaines compétences qui lui manquent peut-être, de mise en relation avec des mentors, avec des partenaires et tout ce qui est de sorte de capital social, parce que la personne, nouveaux arrivants, ils arrivent avec ses talents, mais il n'est pas entouré comme les autres entrepreneurs par les personnes ou les structures qui peuvent aider le développement de son projet. En somme, vous mettez chez Singa vos compétences et connaissances au service des entrepreneurs afin que chacun puisse bénéficier d'un accompagnement personnalisé, réellement adapté aux besoins de la personne et de son projet. Monsieur Zenger, IQ Netzwerk adopte-t-il la même conception de l'accompagnement? Observez-vous des différences significatives entre ce que propose IQ et les programmes de soutien en Allemagne par rapport à Singa en France? Der wichtigste Unterschied ist eben, dass wir nicht so etwas wie einen Inkubator haben, worunter wir auch verstehen, dass es dort Räumlichkeiten für die Personen selbst gibt, wo sie vielleicht auch sitzen können, wo sie Büroräume schon haben. Also unsere Beratungsleistungen sehen häufig so aus, dass Beratungsbüros vorhanden sind, vielleicht auch noch Seminarräume, wo eben Qualifizierungsmaßnahmen angeboten werden. Beispielsweise, wie mache ich Marketing, wie finde ich meine Kunden, wie werde ich die Preisgestaltung machen, wie soll mein Unternehmen rechtlich aufgestellt sein, also wo ich Personen qualifiziere, aber nicht, wo Personen selbst auch sitzen können, um sich zu vernetzen. Das sind eben seltenst Projekte oder Programme in Deutschland, die auf so einen Inkubator abzielen. Wir haben da auch mal eine Studie gemacht vor einem Jahr und eben festgestellt, dass es in Deutschland kein spezielles Programm gibt für einen Inkubator, für unsere Personengruppe der Menschen mit Migrationshintergrund. Monsieur Savard, comment est-ce que cela se caractérise de manière concrète, votre aide? L'accompagnement, c'est au fur et à mesure, on l'a développé en 3 étapes. D'abord, une étape de pré-incubation et d'idéation, c'est-à-dire on va vers les entrepreneurs ou les entrepreneurs qui viendront vers nous dans les séances de travail,
on partage les idées, on essaye de même les tester, ou alors on parle parfois de manière générale de l'entrepreneuriat pour tester d'abord l'envie de la personne. Est-ce qu'il est au meilleur moment dans sa vie pour se lancer dans cette aventure? Et ensuite, un peu aborder l'idée de son business, de son activité. Et là, en fait, c'est l'étape de pré-incubation. On leur fournit des ressources, bien évidemment, pour un peu élaborer leurs idées. Ensuite, il y a l'incubateur. Dans la phase d'incubateur, il y a un jury à chaque fois parce qu'on a beaucoup de candidatures. On sélectionne selon la capacité de chaque incubateur des projets. À ce moment-là, on rentre dans le vif du projet. S'il y a besoin de structuration juridique, commerciale, et travailler sur le business model, tester le produit, mise en relation avec des clients, des partenaires, encore selon le besoin de l'entrepreneur et le secteur d'activité aussi, parce que les projets sont sur les secteurs variés. Et ensuite, l'accélérateur, parce qu'on a réalisé que justement par le manque du capital social, le réseau qui manque, les projets ont besoin d'un coup de pouce pour accélérer, pour passer à l'échelle plus grande. Donc, heureusement qu'il y a assez de projets qui ont cette ambition de passer à l'échelle. Donc, on a créé un premier accélérateur à Paris qui accompagne des projets dans la phase d'amorçage et de développement. Et on envisage à développer des autres accélérateurs dans les différentes villes. Herr Sänger, funktionieren die Beratungsleistungen bei IQ nach einem ähnlichen Schema? Ich denke schon, Frau Spitzhöfer. Und ich glaube auch, dass die Beratungen auch europaweit, wenn sie individuell zugeschnitten sind, ähnlich funktionieren. Wir haben allerdings in unserer Beratung vor Jahren mit anderen Kollegen, Kolleginnen ein sogenanntes 4+1 Phasenmodell entwickelt, das sehr ähnlich dem ist, wie das der Kollege aus Frankreich von Singa gerade vorgestellt hat. Das heißt, bei den 4+1 Phasen, also 5 Phasen, handelt es sich darum, zuerst einmal zu informieren und zu sensibilisieren, also anzusprechen die Personen, dass sie überhaupt wissen, welche Unterstützungsmaßnahmen gibt es, wenn ich mich selbstständig machen möchte, und das besonders für Personen mit Migrationshintergrund, da wir in Deutschland festgestellt haben, dass viele Gründerinnen mit Migrationshintergrund gar nicht wissen, wo sie sich informieren können und wo es Unterstützungsbedarf gibt oder Unterstützungsmöglichkeiten gibt, wo wir gesagt haben, es ist halt wichtig, diese erste Phase, um zu informieren und Personen anzusprechen über die Möglichkeiten der Unterstützung. Die zweite Phase ist die der Orientierung, also wirklich zu schauen, bin ich eine Person, die sich es vorstellen kann, sich selbstständig zu machen, mit den Vor- und Nachteilen einer Selbstständigkeit. Die dritte Phase ist bei uns die Planungsphase, also die Unterstützung hin zum Businessplan, zur Ausformulierung meines Unternehmens, um dann in die vierte Phase zu gehen, zu unterstützen beim Start. Also das heißt, die Formalien anmelden, auch zu schauen, wie ist es mit der Finanzierung, wie ist es mit Miete, wie kann man da unterstützen. Und die fünfte Phase ist, wenn ich gestartet bin, wie ist dann die ersten 2, 3 Schritte, also nicht nur, wo ist mein erster Kunde, sondern wo ist meine zweite Kundin, meine dritte Kundin, also da zu schauen, wie kann man die einzelnen Personen unterstützen, und wichtig, wie wir gerade auch aus Frankreich gehört haben, ist eben die individuelle Unterstützung und Begleitung in den verschiedensten Phasen, die ich gerade genannt habe. Herr Sänger, Sie haben gerade erklärt, dass die Förderlandschaft in Deutschland sehr heterogen ist und dass die meisten Projekte oder die Programme zur Förderung von Migranten meist staatlich gefördert sind. Gibt es denn auch private Initiativen, die migrantisches Unternehmertum fördern? Ja, so wie die Förderlandschaft heterogen ist, bezüglich der Projekte und Programme für die Zielgruppen haben wir auch eine sehr heterogene Förderlandschaft, wer fördert. Und das vor allen Dingen seit 2015, 2016 mit den Personen, die eben mit einem Fluchthintergrund nach Deutschland gekommen ist. Seitdem haben wir zahlreiche Stiftungen, private Stiftungen, die Menschen mit Migrationshintergrund, aber vor allen Dingen auch geflüchtete Personen unterstützen, wenn sie sich selbstständig machen möchten. Und dazu gehören beispielsweise die Generali-Stiftung, die JP Morgan Foundation, die Citibank, die Schöpflin-Stiftung oder auch von der KfW, der Kreditanstalt für Wiederaufbau, verschiedene Projekte und Programme oder Stiftungsprojekte, die finanziert werden. Das größere Problem aber fast ist noch, dass wir auf Bundesebene und auf Landesebene auch die verschiedensten Programme haben, und das von verschiedenen Ministerien. Das ist einerseits
gut für die Personen selbst, dass wir eine so Vielzahl haben. Die Herausforderung besteht allerdings darin, dass die meisten Projekte und Programme nicht miteinander verzahnt sind. Und das ist etwas, was wir versuchen als Fachstelle Migrantenökonomie, die verschiedenen Programme und vor allen Dingen die verschiedenen Projekte miteinander in Kontakt zu bringen, um eben gegenseitig sich austauschen zu können und voneinander zu profitieren. Monsieur Savard, à l'instar de la pluralité d'acteurs dont vient de nous faire part Monsieur Zenga en Allemagne, travaillez-vous également en coopération avec d'autres entités et partenaires en France? Oui, bien sûr, on travaille avec le gouvernement, on travaille avec des partenaires privés, mais quand on a commencé en 2015, sachant que à la différence de l'Allemagne, il n'y avait pas autant d'accueil de personnes réfugiées et donc le même mobilisation de la société et de l'État en France. Donc quand on a commencé en 2015-2016 l'incubation, il y avait peu d'acteurs, il y avait seulement Singa, mais petit à petit on a vu l'émergence d'autres programmes similaires, d'autres acteurs qui se positionnent et avec qui on a commencé de collaborer. On a même incité l'État pour inclure l'accompagnement des entrepreneurs réfugiés dans ces programmes. On a contribué au développement du projet la French Tech Tremplin, qui est un programme d'État pour développement des startups français dans le monde, et on a inclus le soutien des entrepreneurs immigrés, newcomers, réfugiés dans ce programme-là, qui est un programme d'État. Et ensuite, il y a l'un de nos partenaires les plus impliqués, c'est Generali, la fondation THSN Safety Net, qui est la fondation de Generali, qui est très impliquée dans l'accompagnement des entrepreneurs immigrés et réfugiés. Mais nous-mêmes, on a réalisé que ça demande l'émergence de beaucoup d'acteurs de nouvelle génération qui ont la même approche que Singa, c'est-à-dire une approche inclusive, pas très paternaliste. On croit au talent de l'entrepreneur. On a contribué vraiment à la création d'un écosystème et certains de ces projets ont devenu vraiment des success stories de la France et de l'Europe, avec qui, naturellement, on est partenaire. Je peux citer Connexio, je peux citer Natakallam, je peux citer Meet My Mama, les entreprises et les associations inclusives dont l'objet principal est l'inclusion des personnes immigrées de manière générale. Il y a d'autres partenaires comme Place, comme La Ruche, qui sont en fait parfois des incubateurs ou un espace de coworking, mais qui a développé ses activités sur plusieurs sujets comme l'immigration, Make Sense pareil, les nouvelles générations des acteurs avec qui on collabore très bien et ça, je trouve ça très chouette. Herr Sänger, es gibt also einige Programme und Projekte. Wir haben jetzt gerade auch gehört, dass auch in Frankreich es mittlerweile eine Vielzahl an Projekten und Programmen gibt. Das klingt nach einer ziemlich dichten Förderlandschaft in Deutschland sowie in Frankreich. Ich muss Ihnen da zustimmen. Also es klingt am Anfang, dass wir eine dichte Förderlandschaft haben, die sehr vielfältig ist. Aber ich habe gerade eben auch schon mal erwähnt, dass wir dadurch auch wir stehen vor drei großen Herausforderungen. Die eine ist, dass es sehr vielfältig ist und man nicht sich immer kennt. Das heißt, man agiert nebeneinander und nicht immer miteinander. Das heißt auch, dass die Projekte unterschiedlich ausgestattet sind. Manchmal nur von einer halben Personalstelle bis zu 2 oder 2,5 Personalstellen und daher auch viel unterschiedliche Leistungen anbieten können. Und eine dritte Herausforderung ist auch die zeitliche Dauer der verschiedenen Projekte. Es geht dann los, dass manche Projekte nur 1 Jahr dauern, manche 2 Jahre und manche vielleicht 3 Jahre. Und das ist eben neben dieser Vielfältigkeit und der Unterschiedlichkeit eine große Herausforderung, vor allen Dingen für die Projekte, weil eben eine Gründung und auch eine Konsolidierung einer Gründung ja nicht innerhalb von einem halben oder von einem Jahr geschehen ist. Und das ist eine große Schwierigkeit, dass wir eben in Deutschland nicht für besondere Zielgruppen, und dazu zähle ich eben auch Menschen mit Migrationshintergrund und mit Fluchtgeschichte, eine stärker institutionalisierte Förderung haben, die es eben ermöglicht, diese Gruppe über einen längeren Zeitraum
mindestens 3 bis 5 Jahre zu begleiten und zu unterstützen, um diese Gründer und Gründerinnen dann auch wirklich, in Deutschland würde man sagen, sattelfest zu machen, dass sie also auch marktreif sind und dann auch auf dem Markt bestehen zu können. Also ja, heterogen, ja, sehr vielfältig, aber leider häufig zu kurzfristig und auch nicht immer personell so ausgestattet, dass die Zielgruppe auch individuell gut begleitet werden kann. Comme nous venons d'en faire mention, on observe de manière générale que les entrepreneurs immigrés profitent de moins de services de soutien que les entrepreneurs natifs, notamment concernant les financements. Quelles solutions pourrait-on, selon vous, y apporter, Monsieur Sabar? Oui, effectivement, au cours de nos activités, on a réalisé que les entrepreneurs immigrés, réfugiés, ils bénéficient beaucoup moins et la taux parfois de réussite est pas aussi élevé que les entrepreneurs locaux. On a fait notre étude interne et on a réalisé c'est dû au financement. L'entrepreneur immigré réfugié n'a pas l'accès au financement traditionnel. Les parcours de financement ne sont pas inclusifs, ne sont pas pensés pour quelqu'un qui n'a pas les codes, qui n'a pas le moyen, qui n'a pas le réseau. Par exemple, en France, pour avoir un financement d'État, il faut avoir des fonds propres. Ça veut dire pour toucher par exemple 30 000 euros, il faut avoir 15 000 euros dans son compte. Un entrepreneur réfugié a parfois un problème d'avoir un compte bancaire même. Et surtout, certaines nationalités sont discriminées par les banques privées, donc ils peuvent pas avoir un compte. Et ensuite, le jour où ils ont un compte, ils n'ont pas l'argent dedans. Normalement, cet argent-là, pour un entrepreneur local, est fourni par le réseau, la famille, les amis de l'école, ce qu'on dit le love money. Et dès le début, l'entrepreneur réfugié est exclu du système de financement. Heureusement, aujourd'hui, il y a quelques financeurs ou investisseurs ou business angels privés qui nous ont contactés ou c'est nous qui les avons contactés. On vient de créer nous-mêmes chez Singa Singa Ventures, qui a pour le but de réunir des acteurs de financement, surtout des business angels et des fonds d'investissement. On a fait ça de manière un peu expérimentale, c'est-à-dire de mise en relation des business angels avec des entrepreneurs. Là, on va créer dans un premier temps un club de business angels et ensuite un fonds d'investissement. On a de très bonnes négociations avec l'État en ce moment, avec les instances européens aussi, pour créer un fonds d'investissement pour les entrepreneurs immigrés de manière générale en Europe pour résoudre ce problème-là. C'est la société d'accueil qui est perdant aussi. La société d'accueil n'arrive pas à bénéficier de talents de ces entrepreneurs à cause d'un dispositif qui manque. Et que beaucoup de business angels, d'investisseurs nous ont contactés en disant que nous, on veut diversifier notre portefeuille, mais on n'a pas de savoir-faire, on n'a pas de lien, on n'a pas de réseau. Et donc, on les accompagne pour ça, on sécurise leurs investissements, on étude des projets pour qu'en fait, les deux côtés, l'entrepreneur et l'investisseur, bénéficient bien de ce dispositif. Et j'invite Ralph aussi, s'ils sont intéressés, on peut en parler parce que à la fois on cherche des acteurs européens, mais aussi dans chaque pays des acteurs locaux qui rejoignent ces dispositifs. Herr Sänger, haben Sie eine ähnliche Analyse, wenn es um Finanzierung in Deutschland geht? Sehen Sie da ähnliche Hürden? Also nachdem ich das gerade vernommen habe von dem französischen Kollegen, sehe ich die Ähnlichkeiten sehr, sehr ähnlich wie in Deutschland auch. Allerdings möchte ich vielleicht unterscheiden zwei Gruppen. Zum einen die Gruppe, die in Deutschland eine befristete Aufenthaltserlaubnis hat und die andere Gruppe, die eine unbefristete Aufenthaltserlaubnis hat. Personen mit einer befristeten Aufenthaltserlaubnis sind meist die nach Deutschland jetzt einreisen, um sich selbstständig zu machen, oder Personen mit Fluchthintergrund, die eben hier einen anerkannten Asylstatus haben und dann aber erstmal eine befristete Aufenthaltserlaubnis von 3 bis vielleicht 5, 6 Jahren bekommen haben. Und für diese Personen ist es sehr schwierig,
eine Finanzierung zu bekommen, obwohl wir in Deutschland, und da haben wir erst vor kurzem recherchiert, über 2000 Finanzierungsinstrumente haben, die allerdings immer voraussetzen, dass ich das Geld auch wieder zurückzahle. Und Hausbanken vergeben nun mal ungern Kredite an Personen, von denen sie wissen, dass sie nicht länger als 3 Jahre eine befristete Aufenthaltsdauer haben, weil die Kredite meistens über einen längeren Zeitraum als nur über 3 Jahre zurückgezahlt werden müssen. Also ist für die Personengruppe, die einen befristeten Aufenthaltstitel hat, das ist nun mal eine sehr große, ist sehr schwierig, an eine von diesen Finanzierungsinstrumenten zu kommen. Für die andere Gruppe der unbefristeten Personen, die hier in Deutschland sind, also und aus Drittstaaten angereist sind, ist es eine große Herausforderung, weil zum Teil eine noch immer vorhandene Diskriminierung vorhanden ist und für diese Personengruppe auch gilt, sie müssen Sicherheiten bieten, die sie häufig auch in diesem Maße nicht haben. Und zum anderen ist die große Herausforderung, dass die meisten Unterlagen und Formulare der Banken nicht auf Englisch oder in anderen Sprachen übersetzt sind. Und ich glaube, Sie wissen auch, Frau Spitzhofer, dass es gerade für Deutsche, was Formulare angeht und wenn man Bankkredite haben möchte, es eine große Herausforderung ist, da eben an den richtigen Stellen das Richtige einzutragen. Und das Gleiche gilt natürlich erst recht oder noch viel höher für Personen mit Migrationshintergrund, die nicht Muttersprachlerinnen sind, sondern eben einen ganz anderen Sprachhintergrund haben und dann eben deutsche Formulare ausfüllen müssen. Monsieur Savard, nous venons d'évoquer de nombreuses difficultés pour les migrants entrepreneurs. Selon vous, que manque-t-il vraiment pour promouvoir un développement effectif des projets d'entrepreneuriat de migrants? Pour moi, il y a une question d'abord culturelle et politique. J'ai l'impression que, après plus de 10 ans de travailler sur le sujet, j'ai l'impression que particulièrement en Europe, on pense que on n'est pas gagnant, on est perdant. Même beaucoup des gens qui sont pour, ils sont impliqués un peu par les motifs humanitaires et parfois charitaires. Et beaucoup de gens ne croient pas que ils ont des choses à même gagner, à profiter. Et donc c'est la raison pour laquelle le climat politique, surtout en Europe, est très très stigmatisé, même polarisé sur le sujet de l'immigration. Ce phénomène-là impacte l'écosystème d'entrepreneuriat en Europe, alors que par exemple en Amérique du Nord, en Asie, dans beaucoup d'autres régions du monde, on perçoit la personne immigrée, étrangère, expat, ce que vous voulez dire, comme une richesse pour le pays. En Europe, c'est l'inverse. L'immigration, surtout en Europe, est une industrie bénéfique pour l'économie locale. C'est pareil en ce qui concerne la science, la culture. Et du coup, à mon avis, il faut changer cette perception pour que les sociétés européennes comprennent vraiment que s'ils profitent pas, ils bénéficient pas de l'immigration, ils vont perdre vraiment leur place, ce qui est même déjà le cas dans le monde. Alors que les autres pays, régions du monde, j'ai mentionné les États-Unis, le Canada, mais aussi le Brésil, la Chine, l'Inde, la Russie, de leur manière chacun, ils essayent d'être de plus en plus ouverts et actifs sur l'immigration parce qu'on est dans un monde où le mouvement, le déplacement, la mobilité est beaucoup plus facile. Les entrepreneurs immigrés réfugiés, comme les autres entrepreneurs, sont des gens raisonnables et pragmatiques. Si la société et l'écosystème de la société d'accueil n'est pas favorable à l'entrepreneuriat, on va avoir de moins en moins de personnes qui se lancent dans l'entrepreneuriat. Mais en fait, alors que s'il y a de plus en plus de personnes immigrées qui se lancent dans l'entrepreneuriat, c'est un gain pour la société. Et cette approche-là, en fait, il faut le favoriser. Et les études montrent que les entrepreneurs immigrés réfugiés ont un taux de réussite beaucoup plus élevé
que le moyen national, parce qu'ils prennent beaucoup plus de risques, parce que malgré en fait toutes les difficultés, ils arrivent avec leur regard neuf d'intercepter les failles du système, de l'écosystème et les opportunités, et qui contribuent vraiment à l'amélioration de l'écosystème professionnel dans chaque pays. Herr Sänger, was muss sich denn in Deutschland strukturell verändern, damit Migrantrepreneurs sich noch besser entfalten können? Ich glaube, dass wir in Deutschland ein Umdenken haben müssen. Ein Umdenken in der Hinsicht, dass wir die Vielfalt und auch die Unterschiedlichkeit akzeptieren sollten. Und das heißt dann auch, wenn wir die Unterschiedlichkeit und die Vielfalt akzeptieren, dass wir auch die Unterstützungsleistungen auf diese Unterschiedlichkeiten ausrichten. Und dass die Projekte, über die ich vorhin geredet habe, und die Programme, die sehr, sehr vielfältig sind, auch die Möglichkeit haben, in eine gewisse Regelförderung oder Institutionalisierung zu kommen, um eben diese Vielfalt auch bedienen zu können, die es in Deutschland gibt. Strukturell wäre dabei natürlich auch wichtig, was ich vorhin gesagt habe mit den Finanzierungsinstrumenten, dass wir Finanzinstrumente haben, um gerade diese Klein- und Kleinstgründungen dann auch zu unterstützen und zu stärken. Und dabei auch darüber nachdenken, wie kann man die Einreise für Personen, die aus dem Ausland nach Deutschland kommen wollen, um hier zu gründen, dahingehend vereinfachen, dass also der Zugang nach Deutschland schon einfacher wird. Aber nichtsdestotrotz, trotz dieser ganzen Herausforderungen, die ich gerade geschildert habe, glaube ich, dass wir in Deutschland auf dem Weg sind, der zwar noch, das Ziel ist vielleicht noch nicht zu sehen, aber wir sind auf dem Weg nach Deutschland. Schließlich ist jede vierte Gründer, Gründerin oder jedes vierte Unternehmen schon wird von Personen geführt mit Migrationshintergrund. Und das spiegelt sich, glaube ich, noch nicht so sehr in der Öffentlichkeit wider, was deren Wertschätzung angeht. Aber ich habe das Gefühl, wir sind auf einem Weg dahin. Und das drückt sich eben auch in viel mehr einer stärkeren Öffentlichkeitswahrnehmung aus von Menschen mit Migrationshintergrund. Aber was die Unterstützungslandschaft angeht, da gibt es noch viele Optionen und Ressourcen, die gestärkt werden können. Vielen Dank an Sie beide für die spannenden Beiträge. Wir haben heute gehört, dass es eine Vielzahl an Förderprogrammen und Finanzierungsmöglichkeiten in Deutschland und Frankreich gibt, aber dass die Hürden für Migrantinnen und Migranten teilweise noch viel zu hoch sind. Und dadurch gehen wertvolle Potenziale verloren. Die Förderstrukturen sind heterogen, aber woran es noch fehlt, ist eine Verstetigung der Projekte und Programme, die oft nur für eine kurze Förderdauer aktiv sind. Merci à vous de ma part également. Nous retiendrons aujourd'hui que Singa et IQ-Netzwerk sont des programmes de soutien importants pour surmonter des obstacles bureaucratiques quant à la mise en réseau et aux possibilités de financement. Et il s'agit de voir en fait les migrants comme une chance pour l'innovation de nos pays. Gutes Stichwort, Lisa, weil gerade im Blick auf Innovation spielen natürlich Startups eine große Rolle. Und darum wird es in unserer nächsten Folge gehen. Und wir haben einen Gründer aus der deutschen Startup-Szene zu Gast. Vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal. Merci à tous de nous avoir écoutés aujourd'hui et à bientôt sur Migrantrepreneurs.